गिरिवरधारी गोपीजनवल्लभं जय गोपीजनवल्लभ गिरिवरधारी यशोदनन्दन भज जनरञ्जन यशोदनन्दन भज जनरञ्जन यमुना तीरावनचारी यमुना तीरावनचारी जय राधा माधव कुंद बिहारी जय राधा माधव कुंद बिहारी जय गोपी जनवल्लभ गिरिवरधारी जय गोपी जनवल्लभ गिरिवरधारी यशोदनन्दन भज जनरञ्जन यशोदनन्दन भज जनरञ्जन यमुना तीरावनचारी यमुना तीरावनचारी जय राधा माधव कुंद बिहारी माधव जय राधा माधव कुंद बिहारी राधा माधव हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama,
Rama, Hare Hare, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare,
Radha Madhav Radha Madhav Radhe Jaya Radha Madhav Radha Madhav Radhe Jaya Prabhupada Jaya Prabhupada Prabhupada Jaya Prabhupada Prabhupada, Prabhupada, Jaya Jaya Prabhupada, Prabhupada. Gaur Premanande Jayam Vishwapada Paramahamsa Parivratagacharya Stotra Satta Sri Srimati's Divine Grace Srila Bhai Charanaravinda Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki Ananta Koti Vaishnava Vrinda Ki Skandibhiti Founder Acharyas Divine Grace Srila Prabhupada Ki Namacharya Srila Haridas Thakur Ki Samaveta Bhakta Vrinda Ki Harinam Sankirtan Ki Grantaraj Srimad Bhagavatam Ki Jainitai Gaura Premanande. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Sri Guru and to Sri Gauranga. All glories to Sri Prabhupada Ki. Om Ajnanatimirandasya Gyananjana Salakaya Taksurmilitam Jena Tasmai Sri Gurave Namaha Sri Chaitanya Manobhistam Stapitam Jena Bhutale Swayam Rupa Kata Mahyam Dadati Swapadantikam Vandeham Sri Guru Sri Jita Parakamalam Sri Gurun Vaishnavam Scha Sri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunathan Vitam Tvam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Sri Vishakanditam Scha Hai Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hare Priye Vanchakalpa Tarubhyasya Kripa Sindhu Vyaivacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Narayanam Namaskritya Dharam Shaiva Narotamam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayamudirayat. Before reciting the Srimad Bhagavatam, which is a very means of conquest, let us first offer our respectful obeisances unto Narayana, the Supreme Personality of Godhead, unto Narayan Rishi, the supermost human being, unto Mother Saraswati, the goddess of learning, and unto Srila Vyasadeva, the author. Nastapaya Sabhadreshu
Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavati Tamasloke Bhaktir Bhavati Naistiki. By regularly hearing the Srimad Bhagavatam and by rendering a service unto the pure devotee, all that is troublesome within the heart becomes destroyed practically to nil. And loving devotional service unto the Supreme Lord, who is praised with transcendental songs, becomes established as an irrevocable fact. Idam Bhagavatam Nama Puranam Brahma Samitam Uttama Shloka Charitam Chakara Bhagavan Rishi Nishreyasaya Lokasya Dhanyam Swasyayanam Mahat. This Srimad Bhagavatam, known as the Grantaraj, the king of all Vedic literatures, is the literary incarnation of God. It is compiled by the incarnation of God as Srila Vyasadeva. It is meant for the ultimate good of all people. It is all successful, all blissful, and all perfect. Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Sarabhyaya Namaha. Om Sarabhyaya Namaha. Om Sarabhyaya Namaha. Mukam karoti vasalam pangum langayate girim yat kripa tamaham bande Sri Gurum Dinataranam. Yat kripa tamaham bande Sri Gurum Dinataranam. Hare Krishna. Hare Krishna. Welcome everyone to our morning Srimad Bhagavatam class. Selamat datang Prabu Mataji pada pelajaran Srimad Bhagavatam pagi ini. We are reading from Canto number 3. Kita baca Srimad Bhagavatam skanda 3 bab 16 dengan judul Penjaga Gerbang Vaikunta Dikutub, slogan nomor 21. So that is Canto 3, chapter 16, entitled The Two Doorkeepers of Vaikunta, Jai and Vijay, Cursed by the Sages, text number 21. Yes. Tam Vivikta Charitair Anuvartamanam Natyadrishyat Natyadriyat Parama Bhagavata Prasangah Sa Tvam
Dvijanupata Punya Raja Punita Srivatsa Lakshma Kim Aga Bhaga Bhajanas Tvam Yastvam Vivikta Charitair Anuvatamanam Natyadriyat Parama Bhagavata Prasanga Satvam Dvijanupata Punya Raja Punita Sri Vatsa Lakshma Kimaga Bhaga Bhajanastvam Yastam Vivikta Charitaira Nuvatamanam Natya Driyat Parama Bhagavata Prasanga Satvam Dvijanupata Punya Raja Punita Sri Vatsa Lakshma Kimaga Bhaga Bhajanastvam Yastam Vivikta Charitaira Nuvatamanam Natya Driyat Parama Bhagavata Prasanga Satvam Dvijanupata Punya Raja Punita Sri Vatsa Lakshma Kimaga Bhaga Bhajanastvam Yastang Vivikta Charitair Anuvartamana Natyadriyat Parama Bhagavata Prasanga Satvam Dvijanupata Punya Raja Punita Sri Vatsa Lakshma Kimaga Bhaga Bhajanastvam
Mataji. Ya, who, yang, tam, Lakshmi, Laksmi, Vivikta, completely pure, murni sepenuhnya, Charitai, devotional services, pelayanan bakti, Anuvartamanam, serving, melayani, na, not, tidak, Atyadriyat, attached, terikat, Parama, the highest, yang tertinggi, Bhagavata, devotees, para penyembah, Prasanga, attached, terikat, Saha, the Supreme Lord, Tuhan yang Maha Kuasa, Tvam, you, Anda, Dvija, of the Brahmanas, para Brahmana, Anupatha, on the path, pada jalan, Punya, sanctified, disucikan, Raja, dust, debu, Punita, purified, disucikan, Srivatsa, of Srivatsa, Srivatsa, Lakshma, the mark, tanda, Kim, what, apa, Agaha, you obtain, Anda mencapai, Bhaga, all opulences or all good qualities, segala kemewahan atau segala sifat baik, Bhajanaha,
the reservoir, di reservoir, sumber, Tvam, you. Anda. The translation and the purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki. O Lord, you are exceedingly attached to the activities of your pure devotees, yet you are never attached to the goddesses of fortune who constantly engage in your transcendental loving service. Oh Tuhan, Anda sangat terikat terhadap kegiatan penyembah-penyembah murni Anda, tapi Anda tidak pernah terikat terhadap Dewi Laksmi yang tekun senantiasa dalam pelayanan cinta kasih rohani kepada Anda. How can you be purified, therefore, by the dust of the path traversed by the Brahmanas? And how can you be glorified or made fortunate by the marks of Srivatsa on your chest? Karena itu, bagaimana mungkin Anda disucikan oleh debu jalan yang dilalui oleh para Brahmana? Dan bagaimana mungkin Anda dimuliakan atau dibuat mujur oleh tanda Srivatsa di dada Anda? Purport. It is said in the Brahma Samhita that the Lord is always served by many hundreds of thousands of goddesses of fortune in his Vaikuntha planet. Yet, because of his attitude of renunciation of all opulences, he is not attached to any one of them. Di dalam Brahma Samhita dinyatakan bahwa Tuhan selalu dilayani oleh ratusan dan ribuan Dewi Laksmi di planet Vaikuntha. Sementara itu disebabkan oleh ketidakterikatannya terhadap segala kemewahan, Tuhan tidak terikat terhadap salah satu dari mereka. The Lord has 6 opulences: unlimited wealth, unlimited fame, unlimited strength, unlimited beauty, unlimited knowledge, and unlimited renunciation. Tuhan memiliki 6 kehebatan, kekayaan tanpa batas, kemasyuran tanpa batas, kekuatan tanpa batas, kerupawanan tanpa batas, pengetahuan tanpa batas, dan ketidakterikatan tanpa batas. All the demigods and other living entities worship Lakshmi, the goddess of fortune, just to get her favor. Yet, the Lord is never attached to her because he can create an unlimited number of such goddesses for his transcendental service. Semua dewa dan makhluk hidup lain memuja Laksmi, Dewi keberuntungan, hanya untuk mendapatkan karunia Sang Dewi. Tapi Tuhan tidak pernah terikat terhadap Sang Dewi, sebab Tuhan dapat menciptakan dewi-dewi semacam itu dalam jumlah yang tak terbatas untuk pelayanan kepadanya. The goddess of fortune, Lakshmi, is sometimes envious of the tulasi leaves, which are placed at the lotus feet of the Lord, for they remain fixed there and do not move, whereas Lakshmi-ji, although stationed by the chest of the Lord, sometimes has to please other devotees who pray for her favor. Dewi Fortuna, Laksmi, terkadang merasa iri terhadap daun-daun tulasi
yang diletakkan di kaki Padma Tuhan. Sebab mereka tetap berada di sana, tidak bergeser. Sedangkan Laksmiji meskipun berada di dada Tuhan, kadangkala harus memuaskan penyembah lainnya yang berdoa memohon karunia. Lakshmiji sometimes has to go to satisfy her numerous devotees, but Tulasi leaves and never forsake their position, and the Lord therefore appreciates the service of the Tulasi more than the service of Lakshmi. Terkadang Laksmiji harus pergi untuk memuaskan sejumlah penyembahnya. Tapi daun-daun tulasi tidak pernah meninggalkan kedudukan mereka, sehingga Tuhan menghargai pelayanan tulasi lebih daripada pelayanan Laksmi. When the Lord says, therefore, that it is due to the causeless mercy of the Brahmanas that Lakshmiji does not leave him, we can understand that Lakshmiji is attracted by the opulence of the Lord, not by the Brahmanas' benedictions upon him. Oleh sebab itu, ketika Tuhan menyatakan bahwa atas karunia tiada bersebab dari para Brahmana, Laksmiji tidak meninggalkannya. Kita bisa mengerti bahwa Laksmiji tertarik pada kemewahan Tuhan, bukan pada berkat Brahmana terhadap Tuhan. The Lord is not dependent on anyone's mercy for his opulence. He is always self-sufficient. Tuhan tidak bergantung pada karunia siapapun untuk kemewahannya. Tuhan selalu mencukupi diri sendiri. The Lord's statement that his opulence is due to the benediction of the Brahmanas and Vaishnavas is only to teach others that they should offer respect to the Brahmanas and Vaishnavas, the devotees of the Lord. Pernyataan Tuhan bahwa kemewahannya disebabkan oleh karunia para Brahmana dan Vaishnava hanyalah untuk mengajari yang lain bahwa mereka hendaknya menghormati para Brahmana dan Vaishnava, penyembah-penyembah Tuhan. Translation again. O Lord, you are exceedingly attached to the activities of your pure devotees, yet you are never attached to the goddesses of fortune who constantly engage in your transcendental loving service. Terjemahannya lagi, O Tuhan, Anda sangat terikat terhadap kegiatan penyembah-penyembah murni Anda, tetapi Anda tidak pernah terikat terhadap Dewi Laksmi yang tekun senantiasa dalam pelayanan cinta kasih rohani kepada Anda. How can you be purified, therefore, by the dust of the path traversed by the Brahmanas? And how can you be glorified or made fortunate by the marks of Srivatsa on your chest? Karena itu, bagaimana mungkin Anda disucikan oleh debu jalan yang dilalui oleh para Brahmana? Dan bagaimana mungkin Anda dimuliakan atau dibuat mujur oleh tanda Srivatsa di dada Anda? So this is the continuing pastime of the four Kumaras at the doorstep of Vaikuntha. Ini adalah kisah dari 4 Resi Agung Catur Kumara di depan pintu gerbang Vaikuntha Loka.
as we will recall, they were stopped by Jai and Vijay, which resulted in some discussion and commotion, which caused the appearance of Lord Narayan. Kalau kita ingat kisah Resi Catur Kumara ini yang dihentikan di pintu gerbang Waikunta Loka dan kemudian terjadi keributan yang ujung-ujungnya menyebabkan kemunculan dari kepribadian Tuhan Yang Maha Esa, Narayana. And of course, Lord Narayan, it was the first time that the four Kumaras were having darshan of the Lord. Dan ini adalah untuk pertama kalinya Resi Catur Kumara ini mendapatkan kesempatan darshan kepada Tuhan Sri Narayana. They were especially attracted by the lotus leaves, or by the tulsi leaves rather, by the tulsi leaves, manjaris adorning the lotus feet of the Lord. Khususnya para resi ini sangat tertarik terhadap daun-daun tulasi yang menempel di kaki Padma Tuhan. And it is explained how before coming in contact with the Lord, before having darshan of the Lord, they were impersonalists. Dijelaskan bahwa para resi ini sebelum mendapatkan darshan pada kaki Padma Tuhan, mereka ini adalah para impersonalis. And by this personal darshan of the Lord, they actually became devotees. Namun karena mendapatkan darshan secara pribadi dengan Tuhan, karena itulah mereka menjadi personalis. They were innocent young boys who were traveling to different places. Jadi bagaikan anak kecil yang tanpa dosa mengembara dengan bebas ke berbagai tempat. They were young brahmanas, actually they were brahmanas. Tetapi beliau-beliau ini adalah brahmana muda. So brahmanas, as nicely described in the Bhagavad Gita, they are full of qualities. Seperti dijelaskan dalam Bhagavad Gita, bagaimana para brahmana ini memiliki segala kualitas yang terbaik. And the Lord is especially attracted to those who are brahmanas. Dan Tuhan khususnya sangat tertarik kepada mereka, para brahmana. Yes, because brahmanas are dedicated to actually researching and understanding and glorifying Brahman. Karena para brahmana ini khususnya mereka sangat berdedikasi dalam mengadakan pencaharian, memahami tentang Tuhan dan mengagungkan keagungan Tuhan. And those brahmanas who are fortunate to come in contact with devotees, with any aspect of devotional service, they become Vaishnava Brahmanas. Dan para brahmana ini yang cukup beruntung bertemu dengan para penyembah Tuhan dan kemudian mendapat kesempatan untuk mempraktekkan pelayanan bakti. Dengan demikian para brahmana ini menjadi brahmana Vaishnava. Yeah. So we may recall how during the time of Srila Bhaktivinoda Thakur, there used to be there was a very big debate between Brahmanas and Vaishnavas. Kita bisa mengingat kisah pada masa Srila Bhaktivinoda Thakur di mana para brahmana itu sering berdebat dengan para Vaishnava. The situation was very serious. Srila Bhaktivinoda Thakur was actually challenged, and he was requested to come
and defend his position. Jadi suasana karena sering berdebat menjadi sangat panas sampai suatu hari Srila Bhaktivinoda Thakur diundang untuk menjelaskan tentang keadaannya dan untuk membela dirinya. Yes, because in those days there were what we call Smarta Brahmanas. Smarta Brahmanas who could not actually appreciate or understand the position of Vaishnavas. Pada waktu itu khususnya para Brahmana dari golongan Smarta, mereka tidak bisa menghargai para Vaishnava. But at that time, Srila Bhaktivinoda Thakur, who was getting elderly, he was not only elderly, but he was not well, so he could not attend the meeting, but his son, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, who was still quite young, he offered that, my dear father, I will go and represent you. Dan ketika Srila Bhaktivinoda Thakur diundang dalam sebuah pertemuan debat untuk sebuah pembelaan, beliau tidak bisa menghadirinya karena beliau sudah tua. Selain beliau sudah tua dan waktu itu juga beliau kurang sehat. Dan akhirnya putranya Srila Bhaktisiddhanta yang masih muda, beliau menyampaikan kepada ayahnya dengan mencakupkan tangan, menyampaikan, ayah, izinkanlah saya untuk mewakili Anda untuk hadir dalam pertemuan tersebut. So as we know, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, as a young boy and as a young man, he was like the personal secretary of his father, Bhaktivinoda Thakur, who therefore trained him very nicely in Krishna consciousness. Seperti kita ketahui, Srila Bhaktisiddhanta ini yang masih muda dan telah menjadi sekretaris pribadi dari ayahnya dan telah mendapatkan training yang baik. So he was very confident, although still quite young. He was very confident that let me defend the principles of Vaishnavism. Jadi meskipun Srila Bhaktisiddhanta waktu itu masih muda, tetapi beliau memiliki keyakinan yang penuh dan beliau mengatakan kepada ayahnya, izinkan saya untuk mengadakan pembelaan dan memberikan penjelasan tentang filsafat Vaishnava. Yes, because there was a lot of criticism at that time from most of the Brahmana community, we call Smarta Brahmana. That's why Srila Bhaktivinoda Thakur was giving initiation to people who were not born in Brahmana families. Jadi pada waktu itu budaya Brahmana, khususnya golongan Vaishnava Smarta, Brahmana Smarta sangat kental dan mereka sangat tidak bisa menghargai para Vaishnava, khususnya di mana Srila Bhaktivinoda Thakur memberikan upacara diksa, karunia diksa kepada orang-orang yang tidak berada dari garis golongan Brahmana. Yes. So Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur therefore went to this meeting, and most of the Brahmanas present were very elderly, were older than him, and they were wondering what this young man will do. Jadi Srila Bhaktisiddhanta Saraswati karena seorang anak muda dan beliau dengan penuh keyakinan untuk menghadiri pertemuan tersebut. Namun di dalam pertemuan itu yang hadir adalah para Brahmana yang sudah senior, jadi sudah berumur. Dan para Brahmana ini heran, ini kenapa anak muda seperti ini datang dalam pertemuan ini? Apa yang akan dapat dia lakukan di sini? So, of course, they allowed him to speak, and he explained that my father is
not well, so he requested me to come, so kindly allow me to present him. Namun demikian, para Brahmana mengizinkan Srila Bhaktisiddhanta untuk mengemukakan penjelasannya. Yeah. Dan Srila Bhaktisiddhanta menyapa mereka dengan sangat baik, mengatakan bahwa izinkanlah saya untuk menyampaikan penjelasan saya karena ayah saya tidak bisa hadir karena beliau dalam keadaan yang tidak sehat. So he began his presentation, he began his speech by glorifying the Brahmanas, right and left, like anything. He was quoting from Shastra, because throughout the Shastra, Brahmanas are glorified. Ya. Dan kemudian Srila Bhaktisiddhanta memulai penjelasannya dengan mengagungkan para Brahmana. Beliau mengutip dari berbagai sastra, kanan, kiri, atas, bawah, dengan berbagai penjelasan sastra, dengan berbagai kutipan sloka. Beliau menjelaskan karena di dalam kitab suci budaya Brahmana, para Brahmana itu sangat diagungkan. Yes, and as the smarta Brahmanas were hearing themselves being glorified, they were all very happy. Dan para Brahmana Smarta ini merasa dirinya diagungkan sedemikian rupa, itu mereka merasa sangat senang sekali. They were thinking, oh, Bhaktivinoda Thakur doesn't but his son, he appreciates us. Dan para Brahmana ini berpikir, wah, Srila Bhaktivinoda Thakur itu tidak mengerti apa-apa, anaknya ini baru cerdas. So like this, he was going on and on and on, glorifying the Brahmanas, quoting from Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam, and so many Vaishnava literatures. Dan dengan cara seperti itu, Srila Bhaktisiddhanta mengutip berbagai pernyataan dari Srimad Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam, yang semuanya mengagungkan para Brahmana. Yes. So after speaking long time on the glories of Brahmanas and their exalted position and how the Lord is so pleased with Brahmanas, then he started to explain about Vaishnava. Dan setelah beliau, Srila Bhaktisiddhanta menjelaskan secara panjang lebar tentang keagungan Brahmana dengan berbagai kutipan sastra, sekarang saatnya beliau menjelaskan tentang keagungan daripada Vaishnava. So he started quoting from so many various literatures as well, explaining how the position of Vaishnava is Hare Krishna. The position of Vaishnava is even more exalted actually than position of Brahmana. Yeah. Dan kemudian Srila Bhaktisiddhanta dengan kutipan dari berbagai sastra yang beliau kemukakan menjelaskan bahwa sesungguhnya para Vaishnava ini kemuliaannya jauh melampaui kemuliaan para Brahmana. Generally, Brahmanas, they are fixed and they are totally meditating and glorifying Brahman, the spiritual identity of all living entities. Para Brahmana ini pada umumnya sangat terikat dengan mengagungkan ciri-ciri spiritual daripada kebenaran mutlak pada tingkat Brahman. Yes, but very few Brahmanas actually are able to realize or understand the origin of Brahman, or who is the supreme Brahman. Namun sangat sedikit sekali para Brahmana ini yang bisa memahami dan menginsafi dari mana sesungguhnya sumber Brahman itu yang merupakan para Brahman. Yes, and just like in the Bhagavad Gita, Param Brahma, Param Dhamma, Pavitram, Paramam Bhavan, Purusham Sasvatam Divyam Adidevam Bhajam Vibhum. Arjuna is glorifying Krishna as being that Param Brahma. Jadi seperti kutipan Bhagavad Gita tadi yang menjelaskan di mana Arjuna sangat mengagungkan Tuhan karena beliau adalah Brahman yang paling utama itu yang disebut dengan Param Brahman. Yes. So like this, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur went on to glorify, and he was able to establish, based on Shastra, the importance, of course, of Brahmanas, but the
even greater importance of brahmanas who actually understand and realize the Supreme Personality of Godhead Krishna. Jadi dengan demikian Silapati Siddhanta dengan berbagai penjelasan yang beliau kutip dari sastra, beliau bisa menegakkan sejauh mana keagungan para brahmana dan kemudian sebagaimana bisa dipahami bahwa keagungan para Waisnawa itu sangat tinggi karena mencakup pemahaman kepada aspek Tuhan yang lebih tinggi. Yes. So the Lord Narayan was actually glorifying the brahmanas and spoke very nice words. After hearing the Lord, then it's the four Kumaras who are beginning to respond to the prayers offered by the Lord. Yeah. Jadi kepribadian Tuhan Yang Maha Esa Narayan juga mengagungkan tentang posisi para brahmana dan kemudian beliau memberikan berbagai penjelasan yang lebih tinggi yang kemudian dapat dipahami oleh para Kumara ini. Dengan demikian beliau memanjatkan doa-doa untuk mengagungkan kepribadian Tuhan Yang Maha Esa Narayan. Yes. So although the Lord is glorifying, here Prabhupada mentions at the end of the purport that the Lord glorifies the brahmanas as if the brahmanas are giving benedictions to the Lord, simply to underline and explain the importance of brahmanas within society. Seperti penjelasan Srila Prabhupada tadi yang menjelaskan bahwa bagaimana Sri Narayan mengagungkan para brahmana ini tidaklah dimaksudkan untuk beliau mendapatkan berkat dari para brahmana untuk kemewahannya, namun Sri Narayan ingin menjelaskan bahwa betapa pentingnya memberikan penghormatan terhadap para brahmana. Yeah. So both those who are brahmanas and those who are Vaishnavas, the nice example is being given here, just like the tulasi leaves that are placed on the lotus feet of the Lord, they remain forever fixed in serving the Lord. Jadi seperti kita pahami dari pernyataan ini, di mana dijelaskan bahwa posisi tulasi itu sangat luar biasa, di mana tulasi itu mantap, senantiasa berada pada pelayanan bakti pada kaki padma Tuhan Yang Maha Esa. Yes. So this example is to underline the importance of devotees who are meant to be also constantly fixed in rendering service to the Lord. Melalui penjelasan ini kita bisa ambil kesimpulan bahwa bagaimana hendaknya seorang penyembah harus senantiasa mantap dalam pelayanan bakti tanpa goyah pada kaki padma Tuhan Yang Maha Esa. So the Lord is more attracted to such type of service, which is the definition that we find also in the first canto of the Srimad Bhagavatam. Jadi Tuhan lebih tertarik kepada mereka yang mantap dalam pelaksanaan pelayanan baktinya, di mana penjelasan ini kita bisa dapatkan dalam skanda awal Srimad Bhagavatam. Yeah, the very well known verse explaining the position of pure devotional service. Di mana dijelaskan tentang keagungan pelaksanaan pelayanan bakti tersebut. Yeah. Savai pumsam paro dharmo jato bhakti ratho saje ahaituki pratihata gavyatma suprasidati. Two very special qualities that need to be there for devotional service. Sloka tadi menjelaskan ada dua kualitas utama dari pelayanan bakti tersebut. Yes, ahaituki pratihata. Our service to the Lord must be without any material motivation.
Jadi Ahai Tuki Pratihata ini menjelaskan bahwa dalam pelaksanaan pelayanan bakti hendaknya tanpa motif-motif duniawi. And our devotional service of the Lord also must be without any interruption. Dan pelayanan bakti kita kepada Tuhan hendaknya tidak pernah terputus. Yes. So the Lord especially is attracted to those who are in this way fixed, very fixed on rendering on the Lord pure devotional service. Tuhan khususnya sangat tertarik dan menghargai mereka yang senantiasa mantap dalam pelaksanaan pelayanan bakti kepadanya. Yeah. So, and of course, in the purport, Prabhupada explains how the goddess of learning is also serving the Lord, but sometimes she has to do some other seva. Dan bagaimana dijelaskan juga di sini tentang Dewi Laksmi, beliau meskipun tekun dalam pelayanan bakti kepada Tuhan, namun kadang-kadang beliau harus melakukan pelayanan yang lainnya juga. Yes. So this is an important instruction given here. That is why we have this mantra also. Namo Brahmanya Devaya, Go Brahmana Hitaya Jagat Hitaya Krishnaya, Govindaya Namo Namaha. Cows and brahmanas are very, very dear to the Lord because they are engaged always in His service. Jadi ajaran yang sangat penting bisa kita petik hikmahnya di sini, dan juga kita telah melafalkan secara teratur mantra tentang Namo Brahmanya Devaya, di mana di sana disampaikan betapa pentingnya penghormatan terhadap para sapi dan brahmana. Yes. So this should be an incentive for us to also, if we want to attract the favor and the benediction of the Lord, then we need to come to that position of becoming more and more fixed in our devotional service. Jadi untuk sebuah insentif dalam pelayanan bakti kita kepada Tuhan, kita harus tetap memantapkan diri kita dalam pelayanan bakti kepada Tuhan. Yes. Okay. Apakah ada pertanyaan? Tadi dikatakan oleh Guru Maharaj Dewi Laksmi dan Dewi Kulasi kan dalam kasus dalam soal itu Dewi Laksmi kan meninggalkan perayaan untuk melakukan pelayanan lain, sedangkan Kulasi Dewi tetap berada di kaki pelayanan. Jadi apakah pelayanan Laksmi yang melakukan pelayanan lain itu bisa diartikan pelayanan yang putus? As explained here, and also Your Holiness explained that the service rendered by Tulsi Devi and Lakshmi Devi fixed, but sometimes Lakshmi Ji that have to render other service. Whether this mean to say that the service rendered by Lakshmi Ji is interrupted. It's just giving an example that sometimes she has to leave her position, so sometimes it is interrupted, but she's always rendering service, but not as fixed as the Tulsi on the feet of the Lord. Jadi di sini hanya untuk menjelaskan
bahwa meskipun beliau tetap mantap dalam pelayanan bakti kepada Tuhan Sri Narayana, namun beliau kadang-kadang meninggalkan pelayanan itu untuk tugas pelayanan lain. Yeah. Bukan berarti pelayanan beliau terputus, hanya ingin menjelaskan betapa mulianya pelayanan yang selalu mantap bagaikan tulasi yang tidak pernah ditinggalkan. Yeah. That doesn't mean that the service of Lakshmi Devi is bad service. Bukan berarti bahwa pelayanan dari Lakshmi Dewi ini kurang baik. Yeah. Itu lebih menyatakan bahwa lebih tinggi pelayanan yang dilakukan oleh Tulasi Dewi, karena tidak hadir di situ. Ada yang lain? Lanjut lah Bu. Ya. Maksud yang kan bisa dicontohkan pelayanan yang terputus itu gitu. In other words, could you describe which one is mention about interrupted perform of devotional service? What does it mean to be uninterrupted? Uninterrupted, or which one is interrupted performance of devotional service? We should simply try to understand the example here that uninterrupted means constantly fixed, like those who are qualified brahmanas, they're constantly fixed on endeavoring to further understand about Brahman, for those who don't know about Param Brahma. So uninterrupted means that we should be always engaged somehow or other in rendering service. Kita harus belajar memahami konteks penjelasan ini itu dari sudut pandang pelayanan bakti itu. Hendaknya kita senantiasa mengupayakan tetap melakukan pelayanan bakti dalam segala keadaan. Apapun keadaannya, kita tetap mempraktekkan pelayanan bakti dan tidak pernah meninggalkan pelayanan bakti tersebut. Just like in some religions, people, they go to church once in a week, like on Sunday, or maybe for devotees also, we come to Mangalarati. So it is not only when we come to the temple or to the church that we should be fixed and connected with the Lord, but we should learn that wherever we are and whatever time of the day it may be, all of our activities, all of our thoughts, all of our words should be in connection with serving Krishna. Jadi contoh lain bisa dikemukakan pelayanan bakti itu tidak seperti mereka dari golongan lain, mereka pergi ke tempat sucinya hanya seminggu sekali dan hanya melakukan pelayanan bakti pada saat ke tempat suci saja, sedangkan hari berikutnya di rumah tidak melakukan apa-apa. Begitu juga seperti penyembah, tidak hanya pada saat mengalarati saja melakukan pelayanan bakti, atau mungkin datang seminggu sekali, setelah kemudian di rumah dan tidak melakukan apa-apa. Jadi pelayanan bakti ini
kalau Manggalarati di tempel, kemudian kalau tidak datang ke tempel di rumah, jadi di rumah Manggalarati dilakukan. Dan selain itu juga tidak hanya terkait Manggalarati, tetapi terkait perkataan dan kesadaran seseorang harus tetap terhubung dengan pelayanan bakti. Jadi pelayanan baktinya tidak hanya pada saat datang ke tempel saja. Itu artinya pelayanan bakti yang mantap, baik di tempel maupun di rumah tetap melakukan pelayanan bakti. Yeah, it means uninterrupted means developing that understanding or the consciousness that even I may not be in the temple, whatever I may be at my work, whatever work I may be doing, wherever I may be, and I still maintain that type of consciousness that I'm performing all those activities for the pleasure and the service of Krishna. Dengan cara pemahaman sebagai berikut, jadi baik kita berada di tempel pada saat kita sudah menyiapkan diri untuk melakukan pelayanan bakti, maupun kita pada kesempatan yang lain, apakah Anda sedang bekerja di tempat-tempat lain, hendaknya diupayakan bahwa pekerjaan itu mendukung pemahaman kita atau mendukung pelayanan bakti kita. Yeah. This is nicely explained also by Narada Muni when he is talking with Yudhishthira Maharaj. Hal ini juga dijelaskan oleh Sri Narada Muni dengan baik ketika beliau memberikan penjelasan kepada Maharaja Yudhishthira. Smritam cha tadvidam rajan yena satma prasidati. Smriti means to remember. Jadi beliau menjelaskan kata mengingat kepada Maharaja Yudhishthira, pentingnya mengingat. Yeah. When we come to the temple and have darshan of the deity, it's more easy to remember the Lord. But when we go out in the public, then it may be more difficult, but we should be still endeavoring to keep that link or that connection. Seperti kalau kita datang ke tempel dan mendapatkan darshan dengan Tuhan secara langsung, itu memberikan kita pemahaman yang sangat langsung karena kita bisa melihat. Tetapi kalau kita keluar berhadapan dengan masyarakat umum, sulit sekali kita akan mengingat beliau. Namun demikian kita harus hendaknya senantiasa mengupayakan dalam segala keadaan bagaimana caranya kita bisa mengingat beliau. That's what Krishna also explains in the Bhagavad Gita. Satatam kirtayantumam yatantasya tridha vrataha. With great determination, we should be constantly endeavoring to chant the glories of the Lord, to remember the glories of the Lord. Jadi Sri Krishna juga menyatakan dalam kutipan Bhagavad Gita tadi, dalam segala keadaan dengan ketabahan hati yang mantap, seseorang hendaknya tetap senantiasa berusaha mengingat tentang pelatihan atau praktek pelayanan bakti tersebut. Means bhakti, the activities of bhakti or devotional service is not what we call a part-time job. Nah, dan itu artinya juga praktek pelayanan bakti ini bukanlah seperti pekerjaan sambilan. The whole teachings of both Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam is how to develop our consciousness in such a way that whether we are in the temple, whether we are with devotees or not, we always have in mind the same goal and purpose is to advance in devotional service. Jadi penjelasan Srimad Bhagavad Gita dan Bhagavatam semuanya mengantarkan seseorang atau para penyembah tetap berada dalam kesadaran tentang Tuhan. Apakah mereka sedang berada di tempel atau sedang berhubungan dengan masyarakat umum. Yeah. That is
the goal for all of us. If we develop that state of consciousness, that wherever we may be, we will be properly situated. Jadi itulah tujuan utama kita sesungguhnya, dimanapun kita berada, apapun pekerjaan kita harus senantiasa terhubung dalam pelayanan bakti kepada Krishna. Yeah. Okay. Terima kasih Guru Maharaj sudah menjelaskan yang sangat baik sehingga saya bisa merasakan hal itu. Thank you for your kind explanation, and he can feel it. Jai Grantaraj Srimad Bhagavatam ki. Jai. Jai Srila Prabhupada ki. Jai. Hare Krishna. Jai.